Sebenzisa i-Associative Law of Multiplication ukubhala u-12 times 3 okwi-brackets times u-10 ngaphandle. Ngendlela ehlukileyo ukubonisa uba zizoba nee-answers ezifanayo ekugqibeleni. So indlela bayibhale ngayo lo 12 times 3 babathi u-12 times 3 kwi-brackets bese bathi times 10 ngaphandle. Niyayazi uba xa into ikwi-brackets funeke nenze yona kuqala. So sizokwenza u-12 times 3 kuqala. Kubani u-12 times 3 kanene? Ku-36, andithi? And then kusafune nithi times 10. Niyayazi uba xa into izoba ngu-times 10 uvele u-ede u-0 oyi-1, andithi? So u-36 times 10 izoba ngu-360. Uzovele ufake u-0 oyi-1 ekugqibeleni. So eli gama lithi Associative Law of Multiplication lichaza uba isum yakho noba ungayibeka kanjani kodwa ekugqibeleni i-answer yakho izawufana. So iinamba zakho ungaziguqula kodwa ekugqibeleni ii-answers zakho zizawufana. So masithi 12 times 3 times 10. I-brackets singazifaki. Uzawubona uba ekugqibeleni i-answer yakho izawufana futhi. So masikhe sizifake ii-brackets because ithi Associative Law of Multiplication noba ii-brackets singazifaka phi, i-answer yethu izawufana ekugqibeleni. So masikhe siyenze ke. So u-3 times 10 ngu-30, andithi? Then times u-12. Indlela elula yoyenza ke le sum bandivele nithi u-12 times 3 because eyona elula niyayazi uba ngu-36 then save si-ede u-0 ekugqibeleni ibe ngu-360. So nantso ke i-Associative Law of Multiplication yethu. Ithi noba isum yakho ungayibeka kanjani, iinamba zakho uziguqule ufake ii-brackets ekugqibeleni answer yakho izawufana.